Allin p'unchay sapa ujniykichejpaj napaykamuykichej qankunata pikunachus uyarimusaykichej qhawamusaykichej kay devoción matutinata. Sapa p'unchay tinkunakunchej kallpachakunapaj khuska icharis, kay p'unchaypi Diosninchejqa uj yachayta qowasun sapa ujninchejpaj. Chayrayku cuentayki munayki imaynatachus uj día pastor Bullón tinkunakusqa uj jovenwan. Chayqa taporqa nispa, Pastor, yuyariwaykichu? Noqata rejsikapuwaykichu? nispa. Pastor Bullontaj nisqa, Mana, pi kaykiri, yuyarichiway, nispa. Paytaj cuentasqa, Qanqa predicasarqayki uj jatun coliseopi, nispa. Chaypeqa noqaqa mana kay runachu karqani. Noqaqa callepi purej karqani, puñoj kani chaypi. Ropayqa thanta karqa, pastor. Pero noqa chiriwan mask'aspa karqani uj lugarta puñunaypaj. Chayman jinataj noqaqa k'askayamorqani kay coliseoman. Qantaj nerqayki kayta, Pichus Diosninchejwan kawsayqa mosoj runa kanqa, nispa. Chaymantapacha noqa mask'arqani uj iglesiata, Diosninchejta rejsinapaj. Kunanqa qhawaway pastor, manaña callepi purisanichu, nitaj puñusanichu. Thanta ropayqa kayqa cambianña nispa, porque Diosta qan rejsichewarqayki, pichus qanqa parlarqayki chaypi nispa. Kay historiata kusichispa karqa pastor Bullonqa. Payqa nerqa jinata, Kay, kayta cuentawaspaqa kay joven jatun atiyninta rikhuni Diosninchejpata nispa. Arí, chayta nillawanchejtaj Diospa qhelqasqanpi. Chayrayku noqanchej mask'aspa kasun kay librota, Iskay Carta Corintiospi phisqayoj 17 chijllasqanpi nin ajinata, Ajinaqa Cristopi kaj runaqa mosoj runa kanqa, ñawpa kawsayqa tukukonqaña paypaj niwanchej. Chaykunataj mosoj kausayninpi rikhurenqanku, nispa. Ñaupa kausayninchejqa munasqa khuyamasi, Señor Jesucristopeqa wañonqa. Mosoj kausayman payqa wajllakapuy munasuyki, imaynatá kay joventa payqa orqhorqa chay millay kausaymanta. Chay yachayta noqanchej jaych'anachej tiyan sonqonchej ukhupi, mañarikuspa kayta noqanchej khuska. Chaypaj noqaqa qanta invitayki k'umuykunaykita kay p'unchaypi mañakunapaj. Diosniy Tatay, khuska kay p'unchaypi tarinakunchej, chayman jinataj graciasta qoyku porque sapa p'unchay mask'awayku. Sonqoyki ukhupi, Señor, churayki munayta qanta rikurinaykupaj qhelqasqaykipi, chantapis uyarinaykupaj palabraykita. Chayman jinataj mañakuyku Espíritu Santoykita sapa p'unchay llank'arinanpaj sonqoyku ukhupi, khuska mask'anaykupaj tarinakuyta qanwan, Diosniy Tatay. Chantapis graciasta qoyku porque aska milagrosniykita obrayki kawsaykupi. Mosoj kawsayta qowayku imaynatá qan qoyki wawasniykiman. Chayta mañarikuyku Jesucristoj wawaykej sutinpi. Amén.